Kuhaan ko. Wala. Kaya na. Ayaw na. Unaw ko na eh. Uminom lang ng tubig eh. Kinukulan. Milan lang ako ng tubig guys. Diyan pa naman si Fred. Ilan laro ba to? Dalawa, no? Dalawa pa. 30 pa lang, no? Oo. Kuya Aaron. Malakas ang tira. Alvin. Paso Reyna. Reyna. Dinukot. 2 points. 2-0. Nukot. Samson. Number 11. Namara ko na. Offensive rebound. No? Alvin. Torreira. 4-0. Samson. Samson. Pero mo sa akin na to ah. Bakit? Baka kasi maglaro kami. Sa ulo, may laro din ako. Ha? Ginagamit mo ba to? Kaya yung ginagamit ko. Kaya isa lang gamitin mo. Yung Alin? ginamit mo muna. Patay? Yung unang ginamit mo. Patay? Makapit ba yan? Hindi, linisan mo lang. Ayan, ayan. Kaya sige. Linisan mo lang yan. Madami lang yan. Baka kasi maglaro kami. Wala akong sapatos. Saan? Ha? Saan mo yun? Hindi ko alam. Papaschedule pa daw din sa Marikina. May laro. Kaya tigis ako kung ano mahirap yun. Fortune ka maglaro. Mula yung sa ano kami galing. Sa Todan. Good, good. Ay, busy. Ilan? Next na kayo dyan. Oo. Yung sa Pasok. 3. 3. 7. 0. Wala pa rin. Offensive rebound. Toralba. Aaron. To Samson. Samson, umikot. Pinasa kalaban. Na ginagawa ulit. Wala pa rin. Puro maahon na. Malas mo naman, buhay. Ito sa akin ah. Abot ko na nandun sa 1 yung kulang ko. Magkano yan? 180? Ah, Ano lang to? Kulang lang ng 60. ilang. Balik ko yung ano mga jersey mo bukas. Lapak ko lang. Robles, for 3. Ito lang ang mo ya. Offensive rebound. Good, good. Running time. Turalba. Pero, 3 points. Wala pa rin. 8 points. Agad pa, magulan. Alvin. Reyna. Pull-up jumper. Malas Ano ah. ka number mo? 09, 45, 7-0. 48. Stop! Ah. 4548. 01955. Ikaw yan. Hey, Guzman. Kanina pa rin. Reyna. Alvin. To Robles. Kuhaan ko. Alvin. 4-3. Grabe kondisyon sa man. Meron pa rin ah. 10-0. Sige. Ingat, ingat. Nice game. Sponsor ng Walter Mart eh. Ang malas yun sa bola. Ayan na, Pinuwersa. Yun, nakascore rin. 10-2. 10-2. Kaya, mahaba pa, 6 minutes. Ayaw pa naman eh, di pa kayo nakakascore eh. Yan may pensa kasi kayo. Oh, wala naman depensa. Eh, yan. Next card pag na-shoot. Change score pag na-shoot. Samson, fake news. Tinira, wala pa rin. Rebound Robles. Owako. To Alvin. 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 Bumangga. Kobe. Wala. Rebound Daki. Change court pag na-shoot. Turalba, 4-3. Offensive rebound. Tinutok na. Wala pa rin.
Ang malas yun. Reyra. Eh, pera ka na sa kanya. Okay. Out of bounds. Okay. Malaki. Wala bang ano? Cash ko, Gcash ka na lang ko. Sige kuya. Good, good. Baka makalungit lang kayo. Aaron. Number 11. Pumersa. Kaya ginat ko ah. Wala pa rin. Para di ko makalimutan. Ah. Gakit. Chase guard, chase guard. 10-4. 10-4. Anim lang, anim. 4 minutes, 45 seconds. 25 seconds. 4 minutes. Ah, good. Good. Alvin. Wako. Iba. Malakas pa rin. Nakakuha pa. 10-6. Apat lang, apat. Alvin. Ang buenas naman. 12-6. Boss, thank you, boss. Out na? Tatlo may. Ah, thank you, thank you. Salamat. Uy. Offensive rebound. Umersa. Ingat. Alis lang yan. Talagang buhay. Foul. Crossing. Hey, thank you. Nice hit. Meron pa ba kuya? Meron pa daw. Meron. Mga ano pa yan, 2 games pa yan. Oh! Hoy! Foul, foul. Hoy! First team foul. First team foul. 12-6. Anim lang, anim. Anim lang, anim. 3 minutes, anim. 12-6. 12-6. Alam mo Lamang na. kayo, anim. Reyra. Robles for 3. Rebound, Reyra. Bigla. Usman. Ulat. Aldwin. Grabe namang kamay yun. Ayaw mag-mintis. Mag-mintis ah. Wow. Second team foul. Second pa. 15-6. 15-6. May oras mo na. 2 minutes, 15 seconds. Still. Balik pa rin. Samson, 4-3. Malak. Foul. Parang apat na yun ah. Last 2 minutes. Hindi pala. Tatlo lang sa malaki. Malak. Reyra. Short. Rebound. Tural pa. Samson. Samson. Sa inyo, palabas ng bola. Sa kanya, hinihigop eh. Samson. 10 seconds shot lang. Ang alat na rin sa inyo ah. Palabas lagi yung bola, ayaw pumasok ah. Tinakapod oh. Laport. Pinakitaan ka, Carl. Ano ka ngayon? Ingat, nice game. Oral ba? Pull-up jumper. Wala pa rin. Gakit. Na, masok na. 1 minute 15 seconds. 17-8. 10 seconds to shoot. 10 seconds shot clock. Uy, grabe mga ito. Kondisyonis ah. 55 seconds. Aaron, 4-3. Wala pa rin, umalog pa rin. Gakit. Foul. Warning for penalty. 40 seconds. Samson. Turalba. 4-3. Wala pa rin. Alas ah. Maalat.
25 seconds. Yun na. Ito, wala na oras. 20 seconds remaining. 19, 11. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alat. Puro ahon eh.